Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег фӕуӕлахиз сты джиппингӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубок рамбулыны ерысты, кӕцыты хайад истой автомобилты цалдӕр категорийы. Уыдон кӕрӕдзийӕ хицӕн кодтой машинӕ цас тыхджындӕр у, уымӕй. Категоритӕ спорт ӕмӕ экстрим нымад цӕуынц иуыл тӕссагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕрыл. Ацы категорийы хайад чи фӕисы, уыцы спортсментӕм хъуамӕ уа стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сын уа бирӕ хорзӕхтӕ. Азы райдианы байдыдтам нӕ машинӕ цӕттӕ кӕнын. Мӕ нын алцыдӕр уыди корчмӕ. Гунгатӕй куы рцыдыстӕм, уӕддӕр ма нӕ машинӕ ацъӕли фехӕлди ӕмӕ та йӕ иннӕ этапмӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам. Ӕмӕ нын афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр кадимӕ-иу ацыдыстӕм ӕмӕ стыр кадимӕ ӕрцыдыстӕм. Уый хатт дӕр нӕ фембӕлдыстӕм. Цалынмӕ машинӕ ерысты хайад райсынмӕ нӕ рахиза, уӕдмӕ техникон лабораториты баййафы цалдӕр сгӕрсты. Старты размӕ машинӕйы экипаж лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕны трассӕйы хицӕндзинӕдтӕ. Ерысты хайад райсынц Ниватӕ, УАЗтӕ, афтӕхуыйнӕг атлеттӕ, кӕцыты сӕмбырд кӕнынц спортсментӕ сӕхӕдӕг. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм машинӕтӕн сӕ конструкцимӕ гӕсгӕ гӕнӕн кӕй нӕй асфальт фӕндагыл цӕуын. Иу ахӕм машинӕйыл хуссарирыстойнаг экипаж уӕлахиздзау ссис цалдӕр хатты. Автоспорты иуыл сӕйрагдӕр у командӕйы уӕнгты кӕрӕдзи ӕмбарынад ӕмӕ ӕдасдзинад. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бинонтӕн сӕ зӕрдӕ нын кӕй рысти, кӕй ныл болит кодтой, не мбӕлттӕн, вообще нӕ болельщиктӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды нӕ сӕргълӕууӕг Анатолий Ильичӕн стыр бузныг зӕгъын, фӕкасти нӕм фӕндагӕй дӕр, машинӕ бацӕттӕ кӕнынӕй дӕр. Афтӕмӕй йӕм нӕм ноджы бирӕ чидӕртӕ фӕкасти. Фӕндаг кӕмӕндӕр стыр-стыр бузныг зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр нӕ Ирыстон фӕхудинаг кодтам, нӕдӕр нӕ тырысамӕ, нӕдӕр нӕ адӕмы. Бузныг стыр Хуыцауӕн, мӕнӕ фыццаг бынатимӕ ссыдыстӕм. Ерысты хайад райстой ӕхсӕз регионы минӕвӕрттӕ, уыдон уыдысты Цӕгат Ирыстонӕй, Хъӕрӕсе, Лермонтовӕй, Цӕцӕнӕй, Дагъыстанӕй ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Призон бынӕттӕ уӕрст цыдысты, машинӕ трассӕйыл цал зылд ӕркодта, уымӕ гӕсгӕ. Иууыл фылдӕр хатт цы машинӕ ӕрзылд, уый экипаж бацахсы фыццаг бынат. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.